अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका होस्ट मलिक सजाद। हम हैं वान में, जो ईरान के बॉर्डर के बिल्कुल करीब है। और यहाँ हमारे वकील दोस्त हैं जो हमारी यहाँ पर कानूनी जो है मावनत करते हैं, हमारी कानूनी मदद करते हैं। जो कैंप में लड़के थे उनके बारे में, और जो आज भी मैं एक लड़के का मालूम करने आया था, उसके बारे में मालूमात लेने आया था। तो हमारे वकील हैं अब्दुल्ला साहब, जो यहाँ हमारी टेलीफोन में मदद करते हैं जब हम कॉल करते हैं। तो आज इनसे कुछ बातें पूछेंगे और ये हमारी यहाँ पर वान में क्या मदद कर सकते हैं। Merhabalar. Merhaba. Abdullah Bey, nasılsınız? İyisiniz? Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler. Biliyorsunuz yabancılar Van'da bizim Pakistanlılar, diğer ülke vatandaşlar çok buraya gelip kaçak yollardan geliyorlar. Evet, doğru. Dağlardan işte yakalanıyor burada. Siz onlara nasıl yardımcı oluyorsunuz? Geri gönderme hareketlerde, göç idaresinde. Anladım. Şimdi kaçak yollarla giren kişiler öncelikle burada eğer yakalanırlarsa burada Van'da Kurubaşı yolunda geri gönderme merkezi var. Orada toplanıyorlar. Orada toplandıktan sonra bakıyorlar eğer yerleşim izinleri yoksa, kalmaları için bir sebep yoksa haklarında idare tarafından geri gönderme kararı çıkıyor. Bu geri gönderme kararı çıktıktan sonra bu karara 7 gün içinde itiraz edilmezse bu karar kesinleşiyor ve bu kesinleşen karar gereği geri gönderiliyorlar. Şimdi bizim burada avukat olarak şöyle devreye giriyoruz. Onlar hakkında geri gönderme kararı çıkardıktan sonra idare mahkemesine, Van'daki idare mahkemelerine bu geri gönderme kararının iptal edilmesi için dava açıyoruz. Bu dava sonucunda eğer davayı kazanırsak bu geri gönderme kararı ortadan kalkıyor ve bu yakalanan kişi serbest bırakılmış oluyor. Daha doğrusu ilk etapta serbest bırakılmıyor. Geri gönderme kararı ortadan kalktığı için burada kalıyorlar. Oradan İl Göç İdaresi'ndeki binadan çıkarılmaları için bir de ayrı bir dava açıyoruz. Onu sulh mahkemesine açıyoruz. Deportu durdurmak için ilk başta ne işlemleri yapması gerekiyor sizin? Dava açtığımıza dair dilekçe örneğini geri gönderme merkezine götürüp veriyoruz. Dava devam ettiği sürece deport edemiyorlar. Edemiyorlar yani. Yok, davanın sonucunu beklemeleri gerekiyor. Kanunen yasak. Kanunen yasak kesinlikle. Peki sizin haber dışında deport etse göçleri o zaman edemez yani, öyle bir yasak yok. Yok, yasak. Öyle bir şey yapamazlar. Öyle bir şey şimdiye kadar kolay kolay da yapmadılar zaten. Eğer hani diyelim ki öyle bir şey olursa ve gönderildiği ülkede başına bir şey gelirse ülke ciddi anlamda tazminat ödemek zorunda kalır. Deport edilmek için etmiyorlar çünkü onun sorumluluğu ortaya çıkıyor. Çünkü biliyorsunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunun üzerinde sıkı bir şekilde duruyor. Can güvenliği yaşadığın ya da mal güvenliği yaşadığın ülkeye zorla geri gönderilemezsin. Eğer gönderilirsen ve o ülkede senin başına bir şey gelirse, örneğin idam cezası verilmiş senin hakkında haksız yere, oraya gönderemezsin. Eğer oraya gönderirsen ve o kişi idam edilirse bu sefer ülke idam edilen kişinin ailesinde büyük bir tazminat ödemek zorunda kalır. Tabii devlet. İdare dediğimiz şey devlet oluyor. इन्होंने ये बताया कि हम वान एक बहुत दूर है, इस्तांबुल 2000 किलोमीटर ईरान के करीब है। जो गैर कानूनी तौर पर आते हैं उनको तो पता है वान कहाँ है। जो हमारे नाजरीन जो कभी यहाँ पर आए नहीं या इस्तांबुल में रहते हैं बाइयर अपने वीज़े पर आते हैं, तो उनको तो इन जगह का नहीं पता। लेकिन जो हमारे भाई गैर कानूनी तरीके से आते हैं, ईरान के पहाड़ों से आते हैं, उनको तो पता है वान कहाँ है। तो गवर्नमेंट ये कहते हैं, कानून है कि गवर्नमेंट अगर किसी बंदे का हमने केस दायर कर दिया, उसकी परेशानी गवर्नमेंट को बता दी है, तो कभी भी गवर्नमेंट इसको डिपोर्ट नहीं कर सकती। क्योंकि अगर उस बंदे के साथ उसके मुल्क में अगर उसके पास फांसी का ऑर्डर हुआ है उसको, या उसको कोई सियासी प्रॉब्लम है, तो अगर उसको डिपोर्ट करते वहाँ उसके साथ कोई ऐसा कोई वाक़या पेश आ जाता है, तो उसके बाद जो गवर्नमेंट है, चाहे यूरोप की है या कोई भी गवर्नमेंट है, उसको एक बहुत बड़ा हर्जाना देना पड़ता है कि इस गवर्नमेंट ने इसको इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करते हुए इसको डिपोर्ट किया है, और इसके घर वालों को बहुत बड़ा हर्जाना देना पड़ता है। इसलिए जब ये कहते हैं कि मैं केस दायर कर देता हूँ, तो फिर उस बंदे की डिपोर्ट रुक जाती है। उस केस में हमारे जो लोग हैं वो थोड़े घबरा जाते हैं कि जल्दी करें, महीने में करें, 10 दिन में करें या 5 दिन में करें। तो ये 1.5-2 महीने का अर्सा लेते हैं। उसमें जो है वो केस करके तो बंदे को रिलीज़ करवाते हैं, बंदे को डिपोर्ट रखवाते हैं। उसके बाद
Şimdi davayı açtıktan sonra mesela ne kadar süreçten sonra sonuçlanır? Davayı açtıktan sonra normalde Türkiye'de davalar çok uzun sürüyor. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl sürüyor. Ama burada acil iş olduğundan dolayı 3 ay, en geç 3 ay içinde karar veriliyor. Anladım efendim. तो ये कह रहे हैं कि मैं जब केस करता हूँ तो 2 और 3 महीने के अंदर अंदर इसका रिजल्ट निकल आता है। तो कभी भी कहते हैं ऐसा नहीं हुआ कि जब मैंने केस किया हो और बंदे को उन्होंने रिपोर्ट कर दिया हो। तो अगर केस कर ले तो ये हमारी काफ़ी हेल्प करते हैं। यहाँ पर हम टेलीफोन इस दफ़ा हमें खुद जाना पड़ा क्योंकि एक मामला थोड़ा सीरियस था, इसलिए मुझे खुद आना पड़ा क्योंकि खुद साथ जाना पड़ा जगह जगह पे। आज हम 2 जगह पर गए उनका पता कर मालूम करने के लिए कि वो कहाँ है लड़का, लेकिन अभी तक हमें कोई खबर नहीं मिली। अभी कल उसको ढूंढेंगे, फिर परसों भी ढूंढेंगे, तो फिर हम सारे हॉस्पिटल देखेंगे। तो उसके बाद जो है जो रिज़ल्ट निकलेगा वो इंशाल्लाह ताला उनके घर वालों को बताएंगे। हमारी कोशिश यही होती है कि जहाँ भी हो हम कानूनी हमारे वकील हैं, हमारे जो मावनत करते हैं हमारी, उनके साथ हम मिलकर तो उस जो है वो काम को कंप्लीट करें. Size bir tane daha sorum olacak. Hani şimdi bir vatandaş şimdi hakkında dava açtık. Deportu durdurdunuz. Ondan sonra hani bir daha mı dava açması gerekiyor dışarı çıkartmak için ve dışarı çıkarttığın zaman nasıl bir kimlik veriliyor, kimlik verilmiyor mu ya da sadece Van'da mı kalabiliyor ya da başka şehre çıkabiliyor, İstanbul veya Ankara, onun hakkında bize bir bilgi verir misiniz? Şimdi geri gönderme merkezinde bulunan kişiler hakkında 2 tane karar veriliyor. Birincisi deport etme kararı, ikincisi idari gözetim kararı. İdari gözetim dediğimiz şey orada tutulmaları için. Yani birinci karar bunlar bu bina içinde tutulacak. İkinci karar bunlar sırası geldiğinde dışarı çıkarılacak. Yani deport edilecek. Şimdi burada ayrı 2 tane karar olduğu için 2 ayrı dava açmak gerekiyor. Birincisini bu deport kararını ortadan kaldırmak için idare mahkemesinde geri gönderme kararının ortadan kaldırılması davası açıyoruz. İkincisi o binadan çıkarılmaları için, yani idari gözetimden çıkarılmaları için ayrı bir dava açıyoruz. Şimdi bu davaları kazandıktan sonra bunlar hakkında geçici yerleşim kararı veriliyor. Bunlar hakkında bunlara bir belge çıkarılıyor. Bu belgeyi polise gösterdiklerinde sıkıntı yaşamasınlar diye. Bunlardan bazıları hakkında Van dışında çıkamazsın diye karar veriliyor. Ama bazıları hakkında da bu karar verilmiyor. Yani bazıları için de diyelim ki ailesi İstanbul'da talep ediyor. Ona da İstanbul'dan çıkamazsın karar veriliyor. Yani illa Van'dan çıkamazsın kararı verilecek diye bir şey yok. Bir ilden diğer ile çıkamıyorlar. Dediğim gibi bu ayrı bir konu. Bazıları hakkında yani orada idarenin yetkisi kimlik veriyorlar mı bir? Tabii orada sorunu yaşamayacak bir belge veriyorlar. Ondan sonra geçici kimlik için başvuruyorlar artık. Dışarı çıkınca bir kağıt veriyorlar öyle. Tabii ondan sonra. Üstünde bir kimlik bilgileri yazıyor. Tamam. Sonra kimlik için kendi müracaat ediyor. Tabii müracaat Aynı ediyor. göçürler. Aynen müracaat ediyor. Kolaylıkla alabiliyorlar mı? Yoksa onda mı siz yardım ediyorsunuz? Eğer mahkemeden karar çıkmışsa o kararı göstererek kolaylıkla alabiliyorlar. Çünkü mahkeme kararı her şeyin üstünde. Tabii. Evet. तो नाजरीन ये बता रहे हैं कि नाजरीन ये बता रहे हैं कि अगर जो है अदालत का जो आर्डर है उस पर उस बंदे को जब रिहाई मिल जाती है तो एक पेपर देकर वो छोड़ देते हैं वहाँ से। उस पेपर को आप उसी जगह पे जो है जिस शहर में आपका केस है उसी जगह पे आप अगर जो गेचू दायरे में जाएं तो वहाँ पर अपॉइंटमेंट लेकर आपको एक आईडी कार्ड दे देंगे जिस पर आपका तुर्किश नेशनल नंबर जो है वो मेंशन होगा। उससे आप अपनी ज़िंदगी आसानी गुजार सकते हैं। लेकिन आपने जिस शहर का वो कार्ड मिला है उस शहर से बाहर नहीं जाना। अगर उस शहर से बाहर जाना है तो उस गेचू दायरे को बता कर जाना है कि मैं इतने दिनों के लिए वहाँ जाना चाहता हूँ, मुझे इजाज़तनामा चाहिए। एक पेपर पर वो इजाज़तनामा लिखेंगे और उस इजाज़तनामे से आप जो है वो उस शहर में जिस शहर में आप जा रहे हैं इतने दिन रह सकते हैं और बस की टिकट या जहाज़ की टिकट आपको बआसानी मिल जाएगी। तो ये थे हमारे अब्दुल्ला साहब, बड़े अच्छे वकील हैं, वान के अंदर हैं। तो हमारी ये काफ़ी मामलात में रहनुमाई करते हैं और हमारे टेलीफोन पर हमारे जो है यहाँ पर कुछ काम होते हैं या किसी बंदे की मालूमात लेनी हो तो वो पता करते हैं। आपको पता है वान के लिए पाकिस्तानी के लिए काफ़ी सारे मसाइल बनते हैं। यहाँ आना भी इतना आसान नहीं है, एक तो ठंड है, एक दूर बहुत है। तो हम कोशिश करते हैं कि जो हमारे भाई परेशानी किसी में हम उनको हेल्प करने की कोशिश करते हैं। तो अब्दुल्ला साहब से हम इजाज़त लेंगे अभी।
तो हमें नई वीडियो के साथ इंशाल्लाह फिर हाज़िर होंगे। अपनी दुआ में याद रखिए और जो हमें अपने जो कमेंट्स में आगाह कीजिए कि आपको तुर्की में कौन से मसाइल, हम किस किस्म की वीडियो चाहते हैं और हमें उनके बारे में कमेंट्स में लिखें। हमें लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़। और अब्दुल्ला साहब से हम जो है ना जो है इनकी जो मालूमात हमें दी हैं इनके बारे में इनका शुक्रिया अदा करते हैं। Abdullah Bey çok sağ olun, teşekkürler bu kadar bilgi verdiğiniz için. Pakistan için bir şey demek ister misiniz? Ya da bizim vatandaşlar için ya da Pakistan için? Bütün Pakistanlıları canı gönülden selamlıyorum. Van'a kimin yolu düşerse misafir etmeye hazırım. Başınızın üstünde yeriniz var. çok sağ olun, teşekkürler। अपनी दुआ में याद रखिएगा जी नाजरीन। अब्दुल्ला साहब ने हमने इजाज़त ले ली है। अल्लाह हाफिज़। नई वीडियो के साथ आपके साथ फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़ जी।